lupa dicocol YouTube-nya Palang Tutung Gentar. Saya ini kalau abang salah nggak jadi kalau bisa. Terus ke kuburan sini, kuburan Islam biar mengajiin. Kuburan Islam biar mengajiin. Biar kasih koleha udah yang bunyi. Biar kasih koleha udah yang bunyi. Nggak ngerti mesti dijadiin. Ngerti yang dijadiin. Oh, gimana? Emang dia bekas jadiin. Bekas jadiin. Lu bekas. Iya. Oh, ayo lu jadi. Abang ini YouTube, biarin urusan saya. Bang, bagaimana nggak jadi? Usir. Kalau kata juragan gua diatur aja terus. Emang ini menutup mati ditusuk di dalam. Wah, udah masak. Ini palang itu lagi gini nambah kosong sebelum persyaratan. Oh, jadi kalau masuk sini udah ada syaratnya. Lagi pakai syarat, senyawa-nyawanya pakai syarat. Jadi ini mesti bongkar palang pintu. Lah kudu bang. Kudu dulu palang pintu. Benar. Jangankan palang pintu, palang kereta tadi pagi bangun sedikit. Kalau abang mau itu sampai di mana itu? Jadi abang bersih keren mau nurutin juga bang. Bang. Gua lupa. Wah, kalau kaget sebelum saya bang ikan itu tuh mati ditusuk dalam balik di rumah sakit. Udah. Lu mau ngajarin gua ngajarinnya. Ayo ajarin pantun. Yang betul. Benar. Ayo. Wewe. Wewe. Suara sekibar. Suara sekibar. Muka gue. Muka gue. Jember. Kurang aja bang. Eka kalau yang bersikeras. Oh, jadi lu palang dadanya? Nah, palang pintu. Oh iya. Lu mau palang dada mau palang pintu? Datang nih sini. Mau lu palang dada mau palang pintu, palang kereta gua patah-patahin. Nah, lu. Kalau lu mau tahu yang namanya Jawa, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Dengerin lu bang. Jawa. Hei, hei, Kalau mau mana nonton YouTube-nya. Bang Igor. Pulang gue jangan itu. Lu banyak lagi duduk lagi. Bang, gue malu sama apa di sini bang. Tunjukin. Kita di bang ada orang mau. Lama mau sebentar baru sama gocap. Lama gitu. Udah kalau mau nanggung lah. Ini bagaimana urusannya? Yo, mau buka balik mau jalan, mau buka lain jadi langsung jadi. Lo ini kan berapa gua masuk ke pelaminan? Pelaminannya gua bongkar. Lo pelaminannya lu bongkar. Iya. Gua bangun lagi tuh pelaminan. Nah, gua bongkar lagi. Gua diriin. Gua bakar. Gua bakar. Iya. Gua bangun lagi. Lu bangun lagi. Lu tidur jawara ke polisi. Lu kalau dibawa dibakar sampai mau masuk ke pelaminan gua. Juragan gua mau naik ke pelaminan. Bilangin. Besok masih ada acara main. Gua kayak gini. Bayaran 35.000 bertambah tiket hari raya. Ada pemesan. Jangan bang, tangan lu gede bang. Udah langsung muka gua. Udah gak usah nangis. Nangis ya. Mana urusannya? Boleh masuk kagak juragan gua? Dan kagak mau apa? Juragan lu mau masak di dalam. Masuk. Masuk. Gua duduk di pelaminan, putar dulu. Pelaminan bogel. Kenapa udah diganti? Udah dari dulu. Lu diam, gua baca. Bang, hati-hati. Iya, biarin. Kamu lagi nanya gua. Lu masuk berkelahi. Ya, kalau pantun jadi berkelahi jadi. Lu jual gua beli. Ya, lu mau bayarin berapa kalau gua jual? Bang. Iya. Palmera banyak Cinere, Beleng banyak Betawinya. Iya. Gua nggak tahu baju merah siapa yang namanya bergerak sedikit, gua coplok tulang ini. Gua jadi lu nggak tahu siapa namanya gua. Siapa namanya? Imlek tahu dia badek si Omas gua beli kue. Maksudnya? Lu trek gua ganteng nih, kirim Thomas gua namanya. Oh. cari-cari beraksi ke berbagai macam. Ayo. Emang roti buaya kembang kelapa di Betawi buat arak-arakan. Menang gue nggak seberat nih. Kalau udah kena pagi, hujan gue aja berantakan. Gue udah kena topeng monyet. Lain. Monyet gue. Jadi masih berantem nih susah nih. Bang, pesan terakhir nanti orang Betawi silaturahmi bukan cuma lebaran, kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Kenapa lu tahu, Bang? Ya hari kalau menang bukan jadi ukuran, mending kita jalin tali persaudaraan. Jadi lu mau berdamai? Damai aja Bang ya. Damai. Lu mah curang, gua ditabuk sono, tabuk sini. Lu damai, lu mau bener-bener dai. Damai aja. Jangan ditendangin, bukan jadi ditendangin, saya bener. Ya, nggak gua kan. Lu Bang Marawis ini salah. Kayak yang di SCB ini. Lu pasang ke keboan. Kuda. Lah gua tanya kebo kakinya berapa? 4. Udah. 4. Sama aja dai. Oh, Bang, Apa lu ikutan? Gua yang salah. Berantem aja bego gue yang ngumpulin duit. Tuh, tuh, datang Mui itu. Dikit-dikit tuh Bang Mui itu. Nah, liatin aja Bang Mui. Ayo Bang, ketemu. Oh, kirain lagi ngangot dong. Tunggu begini. Bentar. Ono aki ono mana kakak nih gede-gede apa ya? Kalau gua masukin kemarin. Gua gedek sama lu. Gua gedek sama lu. Udah kuat. Buset deh. Masya Allah ya salam. Tuh. Remen lu. Erosi gua lama-lama lawan lu. Tembolak si anak panjangan pergi jauh ke kampung hutan. Golok buat panjangan mendingan gua bayar utang. Utang lu banyak sama gua. Emang iya. Udah. Kayaknya dari sono mulu duit ya. Belum ya? Belum ya? Nah, cuma di sini doang lo. Kemarin di karet, boro-boro di sini doang hujan duit. Bukan main. Lanjut. Gua walaupun lagi laptop Urusan ngumpulin duit gua. Nah, Bang Haji godok duit tuh. Ayo Bang Haji, ayo. Ayo. Iya. Jal, lu kan di sono Jal. Lah, yang berkelahi siapa? Tenang. Hah? Juragan gua nyiapin. Yang berkelahi siapa? Ya lu jangan kesokan. No, lagi ngerogono. Gua pengen susu anaknya. Takut anaknya yang nangis. Oh. Nah. Oh. Lu kalau duit cepet banget dah. Pegang. Iya. Boleh. Bu lagi Bang. Berkah nih hari. Di tadi 2000-an dulu. Yang merah nggak ada merah. Yang merah mana merah? Alhamdulillah, mudah-mudahan yang merah. Nah, juragan. Nih, di sini sekarang. Oh. Tenang aja. Lu lamain aja, lumayan. Lu lamain aja. Bang. Lu kata yang mati. Oh, lihat. Ketinggalan lu. Nah. Sampai. Sampai ketinggalan. Dompetnya ketinggalan. Eh, juragan dompet ketinggalan. Ya. 100.000. 100.000 dari mana bego? Ini. Lu bisa gitu kagak? Gimana nih? Ini berapa? 100. Ini 100. Nah ini 100. Terus sama nah, ini begonya? 100. 400. 200. Lu ngapain? 200. Temen gua. Temen gua. Apa lu? Temen gua. Ya, diambil Bang. Bang. Sundalan kan lu. Gerah. Lanjut. Lanjut enak Bang. Enak. Ya. Kagak jadi berantem Bang ya. Iya. Apa sih lu orang gua? Biarin. Masa apa lu? Yes. Apa ini? Bang, bang, jangan bang, bang, ada jati bang, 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 ada jati bang. Gua main palang pintu ke maling ayam. Dari tadi kabukin sih. Bukan gue. Bagi ada lagi nih. Ntar habis lohor main lagi nih ada lagi. Gimana urusannya? Ya, gua mau ngapa, Badai? Gua mau ngalah wajar. Kenapa? Adek lu pacar gua. Salah gua. Eh, oke, adek gue laki. Gue kayak Saiful Jamil. Ya. Gimana? Ngapa? Gua masuk. Ini tukang bakso belum? Enak aja lu. Tuh, bang, tuh.